Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer mol nees eng Kéier en online Kräizwuerträtsel. D'Kräizwuerträtsele fannt der op rtl.lu. Da gitt der hei an d'Rubrik Spilleck an do sinn d'Kräizwuerträtselen. Dann klicken ech elo mol op d'Gitter fir et ze starten. Sou. An da maan ech bësse méi grouss. Voilà. Jo, wat fält op? Hei sinn Zifferen an Zuelen an déi si ganz wichteg. Firwat? Hei ënnen do hutt der déi 16 Zuelen nach eng Kéier an déi musst der all ausfëllen. Wann der déi ausgefëllt hutt, da kënnt der hei op Léisen klicken, Résoudre an da kritt der alles gewisen. Dir braucht also net dat ganzt Gitter auszefëllen, dir musst just hei d'Zuelen ausfëllen. Ok, fänke mer mol un. E Fësch, weess ech net. Franséisch Politikerin, Edith, gebuer 1934, Cresson, mengen ech mol. Ägyptesche Gott, weess ech net, an der Karibik, Puerto Rico. Spuenesche Fussballsclub, Bilbao Athletic Bilbao. Ass dat richteg? Brittesch Violonistin Vanessa Mai, May, franséischen Animateur, gestuerwen 2008, Pascal Sevran, jo. Franséisch-Lëtzebuergesch Non, nee. Hëllefsaktioun De Läb Lidd Gléck an der an der Léift vläicht? Dir kënnt keng diakritesch Zeeche maachen, da musst der oppassen. Lëtzebuergesch, Franséisch si, il. Pluriel vun Haus, Haiser, Hëllefsaktioun, Télévie. Hey, dat passt jo. Ofkierzung New York City, N. YC. President vum Simbabwe, weess ech net. Brittesche Boxer, US-Hip-Hop-Grupp, weess ech net. Franséisch-Lëtzebuergesch, ici, hei. Lëtzebuergesch-Latäin, ech, ego. Lëtzebuergesch Chatplattform, weess ech net. Pluriel vun SMS, SMSen. Däitschen Acteur, gestuerwen 1988, Virnumm Gerd Fröbe. Ah, ech vertippt, sou. Lëtzebuergesch Karateka Kimberley, weess ech net. Spëtznumm vu Lincoln, ass dat net Abe? Ofkierzung Lycée Classique d'Echternach, LCE, kéint dat sinn? Lycée, ma. Italienesch Séileg Chiara, gebuer 1971, weess ech net. Du Vos, Lëtzebuerger Journalist, gestuerwen 1940, Batti. Ech rode mol Weber. Ass méiglech. Lëtzebuergesche Linguist Joseph, weess ech och elo net. Ei, do hunn ech da fir de 4 an de 5 hunn ech näischt, dat ass net gutt. Queedlidd, Queed Bowie-Lidd, Pressure, Under Pressure, réimesche Keeser, weess ech net, italienesch Stad, weess ech net. Englesch, Lëtzebuergesch bei a war. Nee. ähm, Äddi. Ah, ech tippe mol iwwer näischt. Hm, do sinn awer elo vill, wou ech net weess. Ah, deen do weess ech. Comicfigur Walt Disney, den Hond Pluto. Ah, Synonym Grëff fält mer och elo näischt an. Bon, da kucken ech mol, ob ech hei scho vläicht d'Léisungswuert erausfannen. 3 Wierder an normalerweis maan ech d'Léisung ëmmer, also d'Léisungswuert ëmmer am Kontext vun der Saison. A mir hunn elo Juli, also Summer, Vakanz. An wat mécht een an der Vakanz? Also ech géing soen, dat do wier sech, dat ass dann de 4, dann setzen ech do mol en H. An dann, wat kéint dat dote sinn? Probéiere mer mol gutt. An de 7, dat ass dann en T. Sou. An dann hu mer hei sech gutt an dat do kéint sinn erhuelen. Sech gutt erhuelen, dat wier dann den 12, dat wier en U. An den 10, dat wier dann en R. Da sinn ech elo mol gespaant. Mach ech mol nach de Logo dohinner. Also ass den 10, wat hat ech gesot, den R. Wou ass den 10? Do. Sou. Da kucke mer eis dat elo mol un. Sech gutt erhuelen. Kéint sinn. Bon, et sinn natierlech Leit dobäi, déi soen, ah, dat hues du selwer gemaach, du muss dat dach wëssen. Jo, de Problem ass, ech maachen déi ëmmer am Viraus an ech weess herno selwer net méi, wat ech do alles aginn hunn. Mee sech gutt erhuelen, dat kéint passen. Kucke mer mol, ob dat och stëmmt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Wow. Wat schreift en hei? Felicitatioun, Dir hutt d'Rätsel komplett geléist. Äh, ja, déi do italienesch Sängerin, dat hätt ech zwar, Sabrina. Ah jo, de Joseph Hess, oh merde, jo, wierklech, net méi dru geduet. Synonym fir Grëff upak, tatsächlech. Ah jo, Lëtzebuerg Chatplattform Luxusbuerg. Oh, ech hu sou vill mat där Plattform geschafft fir meng Thees. Jo, wann een net all Dag kucke geet, dann no Joeren, da vergësst een déi Nimm einfach. Däitsche Museker, de Ralf Hütter vu Kraftwerk, jo, gebuer 46, ah sou. Italienesch Séileg Chiara. Badano, ok. Figur am Shining Roman Jack Torrance. An den Auteur, den de Schauspiller, dat war dann den Jack Nicholson, ok. Franséische Geschäftsmann, de Bernard Tapie. Ah, do misst ech dann och dobäi setzen, dass deen elo gestuerwen ass. Jo, do gesitt der also. Eng riseg Datebank vu lo bal 24.000 Froe mengen ech. An ech setzen se och ëmmer nees à jour. Ech hu lo ganz vill Ausdréck och aus dem Ukrain-Krich mat dran gesat an och natierlech Corona-Vokabular. Voilà, also probéiert roueg. Dat ass elo net direkt eppes fir Lëtzebuergesch ze léieren, also do musst der schonn Lëtzebuergesch gutt kënne kënnen an och kennen an net nëmme Lëtzebuergesch, mee och eis Méisproochegkeet, dat heescht Däitsch, Franséisch an Englesch awer, well ech och aus deene Kulture Begrëffer mat abauen. Voilà, an dann ass Reklamm fir Grammaire.lu a wann der dann do op Weider klickt, dann gëtt Grammaire.lu gestart. Voilà, fir méi grouss ze maachen, dann hutt der et. An do ass dann och Exercice.lu, de Youtube, mäi Facebook-Kanal an Ernster. Do kann en d'Buch kafen, mat där ech, mat deem ech, ech kann dat och weisen, mat deem ech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch, dat ass dat Buch, mat deem ech Grammaire.lu gemaach hunn. An Dir fannt do och d'Pabeiersversioun vun de Kräizwuerträtselen. Do ass se. Kräizwuerträtsel op Lëtzebuergesch, Heft Nummer eent. War elo leider kee grousse Succès ginn, dofir hunn ech ni en Heft Nummer zwee publizéiert. Mee ech hätt definitiv genuch Gitteren, also Rätselen. Well hei op rtl.lu, Nummer, wéivill war dat do elo? Nummer 291 schonn, gesitt der. Also ech hätt ganz sécher genuch Gitteren, fir erëm en Heft Nummer zwee ze publizéieren, mee d'Leit huet dat elo net esou interesséiert. Mee ech mengen, dass et awer reegelméisseg och op rtl.lu gespillt gëtt, mee ech hunn awer do keng genee Statistiken. Et sinn heiansdo Leit, déi Kommentarer schreiwen oder déi mer Feeler weisen oder mer felicitéieren oder Froe stellen. An dofir hunn ech och elo dëse Clip gemaach, well op Facebook Do hat een geschriwwen, de Murali, Is there any YouTube video where you explain solve one of these crosswords? The grid and the clue constructions are a bit different from what we see in English dailies. If you make a video for few, it will increase participation. Jo, ech hunn dat da elo gemaach. Ech hunn dat an der Zäit méi dacks gemaach, mam Videochat och. Et ass definitiv vill Aarbecht an mega grousse Merci un rtl.lu, datt se mech bei deem Projet esou ënnerstëtzen an och nach ëmmer ënnerstëtzen, ënnerstëtzt hunn an nach ëmmer ënnerstëtzen. Dat ass schonn eng ganz fei Saach. Ah jo, an lo hunn ech bal dee wichtegste vergiess, Ratefuchs. Dat ass hei ënnen, hutt der den Copyright Ratefuchs. DE, dat ass déi Firma, mat där mir déi Kräizwuerträtsele maachen. Dat heescht, ech schécken hinnen d'Datebank a si generéieren dann ëmmer erëm nei Rätselen an och dann mat de Passwierder. An do ginn et immens vill Zorte vu Rätselen, Online-Rätsel, Schwedenrätsel. Jo, wat mär do maachen, dat ass Schwedenrätsel, jo. Kann och méi klenger maachen. Kannerrätsel gëtt et och. Jo. Mä rtl wollt do de volle Programm, also e richtegt Schwederätsel, esou wéi mer se aus den Zeitunge kennen, an ech sinn zimmlech houfreg, dass eis dat esou gutt gegléckt ass, zesumme mat der Firma Ratefuchs. Voilà, dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170. Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.